Bonsoir frères et sœurs. Nos journées sont remplies de manques de réussite, de défaites, de résultats négatifs et de revers. L'échec permanent est devenu monnaie courante aujourd'hui dans la vie des enfants de Dieu. Prions à l'instant contre tout esprit d'échec dans nos vies. Merci Seigneur pour cette journée car à chaque jour suffit sa peine. Merci de nous avoir protégés les miens et moi. Roi céleste, éternel mon Dieu, viens à l'instant à mon secours car l'échec hante ma destinée et s'accapare de toutes mes prises de décision, de toutes mes résolutions, de toutes mes bénédictions, de mes réalisations et projets. Saint-Esprit, à l'instant, commence à rebobiner tout esprit d'échec qui m'empêche de me bâtir, qui m'empêche d'évoluer convenablement. Je rebobine tout esprit d'échec dans ma vie. Je rebobine tout échec qui est l'œuvre des ténèbres dans ma vie, tout échec qui est l'œuvre des esprits impurs et qui n'est point ta volonté éternelle, mon Dieu, mon roi. Je brise par le biais du paraclet toute chaîne qui porte les stigmates de l'échec dans ma vie. Je me désabonne et rejette toute entité qui sème zizanie et confusion dans ma vie à l'instant. Mon Dieu, avant que je ne naisse, tu me connaissais déjà. Toi qui connais et comptes à chaque instant le nombre de mes cheveux. Toi ma consolation éternelle, mon refuge. Toi ma haute retraite. Je suis comme de l'eau qui s'écoule et tous mes os se séparent. Mon cœur, jour après jour, est comme de la cire. Il fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile et ma langue s'attache à mon palais. Mes multiples échecs me réduisent à la poussière de la mort. Et mes ennemis en profitent pour chuchoter contre moi. Regarde-moi à l'instant éternel, mon libérateur, car je suis l'homme de moi-même. Et aie pitié de moi, car je suis abandonné et malheureux. Je suis abandonné et malheureuse. Jour après jour, les angoisses de mon cœur augmentent. Tire-moi de mes nombreux échecs. Tire-moi, éternel, de mes nombreux blocages qui me réduisent au silence. Je suis resté muet dans ma dépression. J'ai appris à baisser la tête tant ma situation fait pitié. J'ai appris à me taire pour ne pas être ridiculisé partout où je me trouve. Je marche courbé à chaque instant. Tant ma vie n'est point un long fleuve tranquille. Tout ce que j'essaye d'entreprendre se solde par un échec. Des fois, j'ai comme l'impression d'avoir une épée de Damoclès sur ma tête. Un mauvais sort m'aurait-il été jeté? Ne suis-je pas encore solidement rattaché à toi, comme le cordon ombilical d'un nourrisson relié au nombril de sa mère? Mon cœur brûle au-dedans de moi. Un feu intérieur me consume. J'ai recueilli tes paroles et je les ai dévorées. Tes paroles ont fait la joie et l'allégresse de mon cœur, car ton nom est invoqué sur moi. Éternel Dieu des armées, je ne me suis point assis dans l'assemblée des moqueurs afin de m'y réjouir, mais à cause de ta puissance, je me suis assis solitaire, car tu me remplissais de fureur. Pourquoi, Éternel mon Dieu, ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle si douloureuse et ne veut-elle pas se guérir? Pourquoi mes demandes, Éternel mon Dieu, mon roi, ne trouvent-elles pas satisfaction auprès de toi? Éternel mon refuge, alors que ta parole déclare, faites connaître à Dieu vos besoins, déchargez-vous de vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Ta parole éternelle ne déclare-t-elle pas que tu as vaincu le monde afin que je sois sauvé, afin que je sois libre? Mais moi, les ténèbres de ma vie ne sont toujours pas éclairées dans ce monde. Ne serais-je plus dans ton plan? Ne serais-je plus l'œuvre de tes mains? S'il te plaît, Seigneur, ce soir, essuie toutes mes larmes. Car toi seul peux secourir ceux qui sont éprouvés, afin que j'acclame et sente combien tu es bon, et que dorénavant, je demeure sous ton abri et me repose sous ton ombre. Je désire ardemment le lait pur de ta parole. Oui, c'est en Dieu que mon âme se confie. De lui me vient le salut. Délivre-moi de la morsure de ce serpent ancien appelé échec. Délivre-moi ce soir de son venin mortel. Oui, délivre-moi ce soir de son poison. Car quiconque est mordu et regarde vers toi est sauvé et restauré. Qu'à l'instant je sois restauré, que le bonheur et la grâce m'accompagnent de jour comme de nuit. Car ta parole déclare que voici les bénédictions qui se répandront sur moi et qui seront mon partage lorsque j'obéirai à ta voix éternelle. Lorsque j'obéirai au Saint-Esprit, c'est ce que je me force à accomplir tous les jours. Éternel mon Dieu, mon roi, tu as promis que je serai béni à mon arrivée et à mon départ, que tu me donneras la victoire sur tous mes ennemis, qu'ils viendront contre moi par un seul chemin, mais qu'ils s'enfuiront devant moi par cet autre. Que mes entreprises et mes projets seront bénis, que toi l'Éternel, tu m'ouvriras ton bon trésor, le ciel, pour envoyer à mon pays
la pluie en son temps, et pour bénir tout le travail de mes mains, que je prêterai à beaucoup de nations, et que je n'emprunterai point. Pourquoi, mon Dieu, toutes ces bénédictions tardent tant dans ma vie? Pourquoi, Éternel, mon Dieu, mon roi, toutes ces bénédictions tardent tant dans ma vie? Je médite jour après jour ta parole, et mes iniquités ne te sont point cachées. Mon Dieu, mon roi, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie à toi, car ma vie est parsemée d'embûches et de déceptions. Je crie à toi jour et nuit, mais en guise de réponse, je n'ai que le silence. Ma vie ne connaît point de repos, et moi je suis un ver et non un homme. Oui, je suis un ver et non une femme. L'opprobre des hommes et des femmes, le rejeté, le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Ne me cache point ta face, Éternel, mon Dieu, mon roi. Ne me repousse pas avec colère, mais secours-moi un instant, car j'ai tant besoin de toi. Dieu de mon salut, brise toutes les chaînes qui me maintiennent captif. Des chaînes de stagnation, les chaînes de solitude, les chaînes d'échec perpétuel et constant. Change mes lamentations en allégresse. Délie mon sac et serre-moi de joie une fois de plus, afin que mon cœur te chante et ne soit pas muet ce soir. Car ta parole déclare que je suis le sel de la terre, mais que si le sel qui est en moi perd de sa saveur, il ne sert plus à grand chose. Il est jeté au dehors et foulé par les hommes. Éternel, que cela ne soit point mon partage. Tu déclares que je suis la lumière du monde et qu'une ville située sur une montagne ne peut être cachée, vu qu'elle est l'objet central qui reflète les bénédictions et les trésors de la ville. Que cela soit mon partage à l'instant. Que je devienne source de bénédiction pour ma famille, mes proches. Que je ne sois point caché devant par les ténèbres. Que l'on se souvienne de moi. Tu déclares, Éternel, mon Dieu, mon roi, qu'on n'allume point une lampe pour la mettre sous le boiseux, mais on la met sur le chandelier, afin qu'elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que cela soit mon partage de jour comme de nuit. Éternel, mon libérateur, que je devienne cette lampe qui va éclairer mes frères et sœurs chaque jour durant. Que tous les eaux desséchées de ma vie reprennent vie à l'instant. Que la lampe qui a été éteinte depuis des années reprenne vie à l'instant. Et que là où j'ai été enterré, que je sois déterré. Que je sois déterré à l'instant. Je récupère toutes mes possessions volées par l'ennemi à l'instant. Et je déclare que plus jamais la lampe de ma vie ne sera éteinte. À grand jamais. Je déclare à l'instant que plus jamais la lampe de ma vie ne sera éteinte. À grand jamais. Je suis restauré à présent. Je suis restauré à présent. Toi seul, Éternel, tu es digne de recevoir la louange pour des siècles, des siècles.